Videri un schee, dass ihr widder da seid zu The Forest. Da, wo mer immer noch am Bau mit unserer Mauer beschäftigt han. Dass da kee Viecher mehr einekommen. So. Oh, was wollt ich denn jetzt? Wollt einmal Trink mache. Da haben wir auch 16. Dann frisst mer einmal das da. So. Muss ich auch zweimal überstellen da. So. Hui. Und da mehr um. Jetzt haben wir wenigstens ein bissel mehr Rüstung als die letzten Runden. Und ich glaub, unser Wagen steht noch komplett voll um. Danke. Danke. Na, brauch ich auch die. Das ist so lustig. Du brauchst immer die Cornflower, immer. Ich versteh zwar nicht, warum. So, wenigstens haben wir da so ein Ding gebaut. Ja. Ich hoff jetzt, dass einfach diesmal nicht so viele Typen kommen. Aber solang wir da nicht fertig sind, werden immer so viele kommen, denk ich mal. Schauen wir einfach mal, dass wir da aufkommen. Ohne große Mühe. Die dürfen jetzt noch gar nicht da sein. Was hab ich schon gemeint? Ich hab grad ernsthaft gemeint, da ist ein Viech da. Ich weiß noch, letztes Mal, wo ich da viere gehn wollt, ist auf einmal schon ein Geschrei entgegengekommen. Da wo ich den ausladen wollt, genau. So. Brauchen wir bald mal ein bissel so ein Zwischenholzlager. Ich hoff mal, dass das dann auch hinhaut, so wie bei unserer anderen Mauer hinten. Nicht, dass dann auf einmal die Typen da drinstehen, weil sie da spawnen oder so. Das war auch mal nicht so geil. Wird das. Weil bei anderen Sachen, bei alle Spiele musst du immer so mit der Maus mitgehen, dass du nicht so hinlaufen, wo du hin möchtest. Bei The Forest musst du die ganze Zeit mit der Maus lenken. Bin ich schon gar nicht mehr gewohnt. Bin ich schon gar nicht mehr gewohnt. So, wie viel haben wir noch? 180, hey. So wenig gleich. Aber jetzt brauchen schon ganz schön lang, bis zu uns hinkommen. Das hab ich schon gemeint, da steht schon wieder so ein Anführer von denen da. Das war's jetzt gewesen, ha? Anführer von denen einfach mal so bei unseren. Nicht, dass da war irgend so ein Stor oder so. Natürlich, jetzt fahr ich da dagegen, wo Baumstumpf ist. Hallo? Bitte nicht hängen. Bitte nicht hängen. Danke. Was hängst denn heit so, hey? Hallo, bitte nicht hängen. Wo bin ich denn? Hallo? Was hast denn jetzt? Hallo? Warum hängt denn das Spiel jetzt so? Jetzt bin ich auf einmal da. Hä? Was hat denn das Spiel jetzt? Hä? Der mal das ausschalten? Hä? Warum steht da hinten? Das Das sieht schlimmer aus wie manche Full-Game-Titel. Full-Price-Titel. Hä? Mein Gott, hey, hör doch jetzt auf zum Hängen. Was hast denn jetzt nur, weil da so viel Bäumstämme han oder was? Spinnst du jetzt auf einmal? Bitte nit verdorben, das ist das Spiel und nit die Aufnahme. Das Spiel hängt aus irgendeinem Grund auf einmal. Ich hab keine Ahnung, warum oder wieso. Er hat jetzt einfach auf einmal das Hängen angefangen. Natürlich ist jetzt der Kannibale da hinten. Den hab ich eigentlich kaum Bock gehabt. Weil der jetzt die anderen Bescheid gibt, mehr oder weniger. So, wie viel haben wir jetzt noch? 168. Yeah. Hätt man bloß e Seilrutsche. Dann kann man das alles viel schneller regeln. Kann man da schnell abhauen. Schau mal, da liegt der Tote. Haha. Oh, das ist ein Fetter. Also bloß mal durch, tut mir leid. Ja, ja. Ihr wisst ma doch, dass das gern mit uns kuschelt und ein bissel spielt. Aber wir haben grad was anderes zum tun. Habt ihr's nicht gesehen? Müssen wir jetzt uns sonnen, dass wir wieder schön braun haben für den Sommer. Wenn's neu kommt, sonst stirbt's eh bloß wieder, dann jammert's wieder. Dann jammert's wieder, weil die ganzen Leit sterben. Weil ich wieder alle umbring. Oder wir sagen, was mir liegt, wenn wir's dann zur Ruhe betten. So. Lass ma das mal so stehen. Gehen wir mal kurz um. Und schauen wir mal. Lustigerweise, da können wir jetzt ja gar nicht mehr um, weil wir da nichts mehr tun, gell? Aber ganz lustig. So, Draht. Hüpp, hüpp. Jetzt haben wir schon ein bisschen Holz gemacht. Haben wir die Leiter ein bisschen aufgetan. Ach, was tue ich denn da jetzt? Bin ich so gewohnt, wenn ich da umgehe, dass ich da reinlauf, gell? Unglaublich. Da mal die Axt raus, bitte. Dankeschön. Dann nimmst du mal ein bisschen davon. Dann, wie viele Pfeile haben wir denn? 24. Gut. Braucht wirklich bloß vier. Eins, zwei, drei, vier. So, so, so. Eins, zwei, drei, vier. So. So. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Hammer jetzt noch irgendwo an, der wo nit da han noch? Eins, zwei, drei, vier. Das hammer bloß noch Gift, oder? Glaab ich. Okay, hammer bloß noch Giftpfeile. So. Mache mer jetzt mal so e bissel Abschiedsschlachtung, dät ich mal sagen. Weil mir werre wahrscheinlich jetzt The Forest Staffel 1 beenden. Weil ich dät gern das Spiel nei installieren. Und dann wird der Spielstand nimmer gehe. Oder wenn ich den dann wieder aufmach, dann is es ja trotzdem wahrscheinlich was, was nimmer geht. Und ich möcht endlich, dass die scheiß Ziplines funktionieren. Ziplines. Darum hauen mer uns jetzt nochmal schön das hinter. Und das. Wenn mer richtig schön fett gefressen han. Und dann geht's auf. So, dann fahre mer das jetzt auf hier. Und dann schauen mer mal, wann mer die zweite Staffel beginnen. Ich brauch jetzt einfach die nächste Zeit e bissel mehr Zeit zum Ding, zum Lernen. Und da kann ich jetzt nit so viel spielen. Leider, leider. Ich dät ja auch gern. Ich dät gern den ganzen Tag spielen, das wär schön. Aber das entscheid nit ich, wie das läuft, sondern Deutschland. So. Dann dät ich mal sagen, dät mer da e paar Bäume fällen. Da kemmen se nämlich sicher noch. Das passt ja immer gar nit, oder? Wenn mer das tun. Aber es war, wie ich gesagt hab, der Kannibale hat einer Bescheid gegeben. Brutal, oder? Wie die mehr oder weniger kommunizieren damit. Hallo? Da bleiben, nit davor rennen. Brauch ich noch. Da hinten is unsere andere Mauer schon, ey. Eigentlich braucht mer so en ziemlich lauen Baum noch. Dass mer noch schön was hinbauen können. Der schaut schön lau aus, gell? Schau mal. Custom Building. Da Tree Platform. Und zwar geht sie nit aus. Is schon die ganze Zeit so. Scheiß da. Dann dun mer den noch. Oder? Ich glaub schon, ja. Dun mer den noch weg und dann haben mer auch mehr Sicht. Nochmal richtig schön laut, der Baum. Aber ganz lustig eigentlich so anders zum Derschlagen. Oder? War schon mal ganz geil. So en Baumstamm. Und zum Erschlagen. Ging's jetzt nimmer, oder was? Also, ich war da. Sie anscheinend net. Tja, okay. Dann macht ma halt da einfach weiter. Tät ich jetzt mal vermuten. Wenn's net meng. 13, natürlich geht's wieder mal net aus. Da liegt keiner, gell? Ne. War wieder klar, dass da keiner rumliegt. Mutant is aa net da. Die mengen uns aa nimmer. Da möcht sich für einer verabschieden, dann kemmen se net, gell? Tja. Haben se halt Pech gehat. Tät mich interessieren eigentlich, wenn die Effigies die anlockern oder so. Dann kannst du ja im Prinzip eigentlich die voll ablenken damit. Nur wenn du es irgendwo anzündst. Und dann woanders hinlaufst. Der is. Da is das, was ich such. Ich hab schon gemeint, ich hab so ein Ding da erschlagen. Du bist jetzt auch erst einmal geschafft. Ach, da is noch einer. Interessant. Hat sich noch einer versteckt. Was mein ich, wo die san, die Leit? Ging's anscheinend nimmer. Kann ma halt aa nix mache, gell? Okay. Der Baumfäller-Profi da. Der wahrscheinlich bestimmt mal Holzhacker. Früher in seinem normalen Leben, bevor er da gestrandet ist auf der Insel. Mehr oder weniger gestrandet. Tja. Da is aa nix mehr. Ja, dann halt net. Gibt's ja net. Ich sag, du weißt dann, du möchtest was mache. Dann kemmen se daher. Du möchtest dich verabschieden von einer, dann kemmen se net. Dann halt net, gell? Dann lassen se es halt. Dann tut der mal halt da weitermache. Hey, wo kommst denn du her? Du. So. Ja, net schon wieder das Laggen anfangen. Danke. Hä? Ach, das hat grad ausgeschaut, als wär da irgendwas. Aber da is ja gar nix. Hey, hey, hey. Und da geht's los. War do nit noch grad Baumstumpf? Do is noch einer. Wie viel hammer jetzt noch? 95 hammer noch, Alter. Kann ma noch fertig mache, ey. Kann einfach mal weitermache, gell? So e bissel. Bis der Tag vorbei is. Dabei kommen die wahrscheinlich eh nimmer. Weil se kein Bock mehr haben auf uns. Die uns denken so, ach der, jetzt haut er ab, jetzt haben wir auch keinen Bock mehr. Sein Kind interessiert ihn auch nicht. Oh, müssen wir mal. Ah, trink mal einen Schluck. Du, trink einen Schluck. Geh, Bua. Mei, der Bua. Tut er wieder nix. Schaut euch das an. Wer nicht denkt. Vielleicht schafft ma's ja noch, dass ma's fertig kriegen. Ich glaub zwar nicht. Weil da nicht so viel Baum grad stehen drinnen. Aber wir haben fett viel geschafft jetzt nur auf die eine Folge. Aber auch nur, weil's nicht gekommen sind. Jetzt haben wir wieder einen Mutanten auf einer gekillt, letzte Folge, und jetzt haben sie wieder Angst. Schad, dass man die nicht irgendwie aufhängen kann als Trophäe oder so. So aufgezogen am Ding. Und am Körperteil von denen. Die haben auch so viel. Den Dicken an seiner Wampen. Da oben liegt auch noch ein Stamm. Schaut jetzt aus, als wären's da, gell? Da waren noch zwei. Boah, jetzt hab ich grad gemeint, da steht einer. Wieder vor. Oh, das ist grad crazy. Halt aus. Da haben wir fein noch einen. So, da gibt's noch. So. Die rammen wir jetzt noch weg und dann gehen wir zurück zum Haus. So, das sind 67 Dinger. Ach du Scheiße. Gehen wir mal zurück zum Haus. Also jetzt müsste es schon gescheit weit laufen. Wenn sie uns jetzt verfolgen wegen. Aber da wir jetzt halt wissen, dass die immer die Mutanten von einem Dorf oder so wegschicken, das ist auch mal ganz interessant. Boah, Alter, ist jetzt dunkel. Noch mehr Licht, du. So. Auf nach Hause. Boah, manche Dinger, die schauen so komisch aus. Ich mit meine Lichter da drin, da seh ich ja wieder nix. Obi da, obi, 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 obi. Obi, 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 obi. Ich muss jetzt was. Was? Wie bitte? Wie bitte? Ja, hallo? Ja, dann halt nicht. Jetzt hat er sich wieder gemeldet, gell? So einmal kurz, oh, bin schon noch da, gell? Und dann wieder so, oh, für die. Hören wir da mal zu. Und der ist eben da allein, ist nimmer schlafen kann, gell? So, machen wir da mal an. Noch ein letztes Mal. Ein bissel Geld verbrennen, ist immer schön. So, Licht aus. Und habe die Ehre, schön, dass ihr da wart. Wenn's euch gefallen hat, die Staffel, dann lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann wieder bei der nächsten. Je nachdem, wann's so geht, ich meld mich dann nochmal. Also, Hawwe die Ehre.